El vacío es un corte que brilla en el ahumado lento. Se trabaja con una temperatura estable entre 110 y 120 grados, cuidando siempre que el humo sea limpio y constante. La grasa cumple una doble función. Protege la carne del calor directo y al derretirse lentamente potencia el sabor y la jugosidad. Con el paso de las horas, el humo penetra de manera uniforme, transformando la fibra y creando una corteza dorada con carácter propio. La clave está en la paciencia. Controlar la brasa, regular el aire y dejar que el tiempo haga su trabajo. El resultado final es un vacío tierno, jugoso y con ese aroma inconfundible que solo el ahumado puede lograr. Una técnica precisa, paso a paso, para llevar este corte a otro nivel. Porque el buen ahumado no se apura, se respeta.